Қонақтарыңызды Қазақ грильмен патшадай күтіңіз. Сіздерге 12 жілікке бөлінген мерекелік қой етін. Және де ұлттық тағамдар бес барма, қуырдақ, сірне, ақсерке балығы, күркетауық еті, сыйыр қабырғаларын ұсынамыз. Встречайте гостей роскошно вместе с «Казахгриль». Представляем вам запеченного барашка, национальное блюдо без пармах, курдак, серне, а также индейку-семгу. Ребрышки на вашем праздничном столе.